presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar hasta que tu gloria inunde mi interior. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar, no me voy a ningún lugar hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde mi interior. No me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde mi interior. Aproveche este momento de intimidad con Dios y dígale a Dios cuánto le necesita. Dígale a Dios